Luki buntay ti Biblia tayo kakabsat, iti Acts chapter 20. Just remain seated. Okay? Acts chapter number 20 for our challenge this morning. Acts chapter 20, and we shall be reading verse number 24. Acts 20, verse number 24. Ti Paulo ti mensahe nga inak iburay kada kayo itang bigat, ket why you must keep on going. Why you must keep on going. Apay nga dapat agpatpatuloy tayo. Hantay nga maupay kan saan tayo. Nga sardeng iti pamati ken itiin tayo panagsebi iti Dios nga namarswa nangisalakan ken nangayat kada tayo. Why you keep on going. Acts chapter 20, verse number 24. The Bible says, let us all read. Read with me wherever you are. It says, but none of these things move me, neither count I my life dear unto myself, so that I might finish my course with joy and the ministry which I have received of the Lord Jesus to testify the gospel of the grace of God. Amen. Let me read one more time. It says, but none of these things move me. Awang kadigitoy iti mabalin nga mangtinag wenno mga pektar kanyak. Neither count I my life dear unto myself. Wow. What a privilege to forget ourselves for the Lord, so that I might finish my course with joy and the ministry which I have received of the Lord Jesus to testify the gospel of the grace of God. The Lord bless the reading of His word. Why you must keep on going. Now, there are some success stories nga example kakabsat iti perseverance wenno panagpursigi despite of the limitations, obstacles, and challenges. Let me share with you some of these success stories. Johnny Fulton was run over by a car at the age of 3. Na aksidente iso na kakabsat na anat kahit na usa run over by a car at the age of 3, talo pelat taon na. He suffered crushed hips, dati hip na kakabsat, broken ribs, a fractured skull, and compound fractures in his legs. Grabe. Oo. It did not look as if he would live. Parang hindi na daw siya mabuhay dahil sa grabe ng kanyang dinanas. But he would not give up. In fact, he later ran the half mile in less than 2 minutes. Grabe. Oh, amoy deta half mile kakabsat kat that's almost that's about 1 kilometer no jak agkamali. Kat tinaray na kakabsat in less than 2 minutes. Kahit nga sawan, haan nga pinatinag ka DJ physical limitation na, kat DJ dream na kakabsat nga agtaray, inaramid na, kat adda iti na-accomplish na nga significant. Walt Davis was totally paralyzed by polio when he was 9 years old. But he did not give up. He became the Olympic high jump champion in 1952. Agasam deta kakabsat, nagkapolyo, idi 9 years old, ngem gaputahan na give up, kayat nakakabsat ti mga bak, he became the champion in high jump in 1952. We also have Shelley Mann, also paralyzed by polio when she was 5 years old. But she would not give up. She eventually claimed 8 different swimming records for the US and won a gold medal at the 1956 Olympics
in Melbourne, Australia. So she would not allow herself to be impaired by her physical limitations. Ket agasam ti record na kakabsat, 8 different records. Bale, isuna mo't lang iti ng challenge ti record ng bukod na kakabsat, and he would set new records every time, 8 consecutive. In 1938, Karoli Takacs, no study pronunciation ko, a member of Hungary's world champion pistol shooting team and sergeant in the army, lost his right hand when a grenade he was holding exploded. But Takacs did not give up. Wow! Naikat DJ ko absat. DJ makamnawan nga ima na gapo di pa nagbitak di granada. He learned to shoot left-handed and won gold medals in the 1948 and 1952 Olympics. Agas perseverance. Ikat jay makanawang nga ima na, ngam ko na, this will not stop me ko na. I will learn to shoot using my left arm. So he won the Olympics gold medal 1948 and 1952. Lou Gehrig was such a clumsy ball player that the boys in his neighborhood would not let him play on their team. Tumakiayayam ka, handa ka kaya't kakayayam, nalupoy ka, kunada kanyana. Nalupoy ka, clumsy. But he was committed, mga kapatid. He did not give up. Eventually, his name was entered into baseball's Hall of Fame. Wow! Grabe. Di ba? Oo. Woodrow Wilson, okay, could not read until he was 10 years old. So, late bloomer. Nala daw nga makapagbasa isuna. But he was a committed person. And you know, he became the 28th President of the United States. Kung natin siguro kung dati anak ko, dinansamot ang mutag, agbasa pa, nala daw samot, kakabsat hanggang madandanagan, basta the perseverance na, and with the blessing of the Lord, balegi deta ti masangwanan nga aldaw. At the age of 7, he had to go work to help support his family. This is another man, different man. 7 taon na, mapanagubran to help support his family. At 9, his mother died. Natay ni nanang na, 10 taon na. At 22, he lost his job as a store clerk. At 23, he went into debt and became a partner in a small store. At 26, his partner died, leaving him a huge debt. By the age 35, he had been defeated twice when running for a seat in Congress. At the age of 37, he won the election. At 39 years old, he lost his re-election bid. At 41, his 4-year-old son died. At 42, he was rejected for a land officer role. At 45, he ran for the Senate and lost, but he would not give up. At 47, he was defeated for the nomination for Vice President. No track record ti pagsasaritaan, puro defeat, puro Lord, deti nga tao. At 49, he ran for Senate again and lost again. At the age of 51, he was elected President of the United States. During his second term of office, he was assassinated, but his name lives on among the greats in U.S. history. Yes, you are right. His name is Abraham Lincoln. He would not give up. I-track record na, puro defeat, puro loss, puro failure, puro rejection, but perseverance. Kakabsat no kadigiti natural wano regular normal nga panagbiag ti tao, perseverance works. How much more kada tayo nga anak iti Apo, nga kadwata iti Apo, nga nangayat kada tayo, who said that we
why you must keep on going. It means to continue moving forward. Datat kayat ng asawan. To continue moving forward. Agpatpatuloy ka latta kakabsat. Alam nyo, eto nakaka-inspire yung mga success stories na aking binigay sa inyo. Tama? Nakaka-inspire na sila ay nagpatuloy lang, na sila ay hindi nag-give up. The impalubos nga digiti physical limitations, ken physical infirmities, ket ison itinagbalin nga tuldok, iti panagbiagda. Yes, maka-inspire nga maamuan ken dinggan. Digiti nga success story. Pero sa usaping Kristiyano, yan po ang ating konteksto ngayon. Sa usaping Kristiyano, nakaka-bless, nakaka-encourage yung mga Kristiyano na nagpatuloy sa Panginoon sa kabila ng maraming challenges sa kanilang buhay. Yan po ay sa usaping Kristiyano. And mind you, this meeting is a meeting of Christians, believers of the Lord Jesus Christ. No tumaliyaw tayo on the other side of the fence, at kitaan tayo kakabsat, di kiti nga success stories that had been a result of the perseverance to think na unbelievers di gitoy, unsaved di gitoy, awanti apo kadakwada, kat maka-inspire nga dingdinggan. Kada tayo mat kakabsat nga Kristiyano, iti imatang iti apo, maka-bless, maka-encourage, maka-inspire, ibiyag, dagiti Kristiyano, nga uray ado dagiti limitasyon, ado dagiti problema, ado dagiti discouragements, setbacks, uno hindrances, ado dagiti inadequacy, adot awan kadakwadan, adot disappointments, pero makitam, sukong-suko ang kanyang buhay sa Panginoon. Nagpakumbaba iti yapo, nagpursigilat ta, nagserbi ti yapo ket kunana, Lord, none of these things move me. I will continue to serve you. I'll continue to finish my race by your grace. Mga kapatid, nakaka-bless, nakaka-encourage, nakaka-inspire ang mga Kristiyano na may ganong pananampalataya. Yan po ay sa usaping Kristiyano. Pag usaping mundo, marami pong success story. Hindi natin kailangan makipag-compete doon sapagkat maraming hamak na mas magaling at mas matindi kaysa sa atin. Pero ang ating usapin ngayon ay usaping Kristiyano. Nakasanak iti apo at adipan iti apo. Members iti Hosanna Bible Baptist Church. Agpatpatuloy tayo kakabsat iti panagserbi iti apo. Apay nga saan tayo nga mauma? Maupay wenno hantay dapat nga mabannog. Despite the fact and realities nga adu dagiti discouragements, adu dagiti casualties, adu kakabsat dagiti imununan ngem datayo at dadan iti sidong iti apo. Despite of the setbacks, no setback ko na tayo ket obstacle, kasla isut makailaped, magguyod, mangigawid kada tayo kakabsat, aduti makaigawid. In spite of our feeling of inadequacy, nga marik na tayo nga kuna tayo apo, adut sangko ammo nakapuyak, and it seems, Lord, nga dayti ministry, baka hangko maaramid, no siyaklaan nga po. In spite of the disappointments, nga mangted kakabsat, iti pan nakaupay, iti panagbiag. Apay, nga saan tayo dapat mauma? Maupay, when lumabannog, iti panagserbi tayo, iti apo. Why? You must keep going on. At dadigiti biblical reasons ngayon nakibaga kada kaita. Why we must keep on going. Umuna ti amin kakabsat. Number 1, because God's mercies and grace will not run out. Hantayo nga dapat mabannog kan mauma, kan maupay. Gaputa dagiti kaasi kan parabor iti apo. Ket saan nga aggibos. Awan kakabsat iti pan nakaibos na. We must keep on going. No agriing ka ti bigat, anyaman ti mood mo nga nagriing. Anyaman ti sitwasyon nga nadatnam kaday nga bigat.
The Bible says in Lamentations 3:23, it says in Lamentations, they are new every morning. Thy mercies, kunana, are new every morning. Great is thy faithfulness. Itinagriing ka tay bigat kakabsat, nakariing ka, gaputi kaasi iti apo. Gaputa ti apo na pudno, nga mangtungpal kadagiti karina, ken commitment na kadatayo nga anak na. His mercies are new every morning. Kastamot ten kakabsat no mercy kuna tayo, it means compassion. Kaslaking ka nga ama, wenno ina, uray man kasano ti sitwasyon anak mo, anak mong tulat ta kakabsat. At dan tulat ta, DJ compassion mo. Kung ano di Bible, uray dakes nga ama, amuna nga sagutan tinaimbag ti anak na. How much more to our Heavenly Father, which is in heaven. Iti 2 Corinthians 9:8, on the other hand, ipagpakita na kakabsat, nga iti parabor iti yapo, nawadwad na buslon ken makaumanay. God is able to make all grace abound toward you. Dakdakkel ti parabor ti apo, ngem dagiti sangsangwen tayo, that ye always having all sufficiency in all things, may abound to every good work. Sa usaping Kristiyano, usaping mananampalataya, usaping paglilingkod sa Panginoon, mga kapatid, every morning you open your eyes, mariingam ti kaasi ti apo, mariingam ti nabusno na parabor ti apo. Ket no anyaman dagiti pasamak iti naglabas nga aldaw, wenno problema ti agdaman, wenno pagdanagan iti masangwanan, han ka dapat maupay kadagpat patuloy ka because the mercies and grace of God will not run out. Brethren, grace gives hope in our sufferings. Ti parabor ti apo, mangted iti pudno nga inanama iti panagsagaba tayo. Sino kada kayo ti adasagsagabaan na itagagabsat? Reality. Yes, adasagsagabaan. Amom ti parabor iti apo, isut mangted tinamnamaken ka. Isut mangted king ka iti confident expectation. No anya iti mapasamak ti biyag mo. Because ti apo kakabsat, han na mamalbaliw, kat no in karina aramiden na. It gives hope for healing. Sino kada kay ti adasaksakit na? Adan anayen na. Yeah. The grace of God, ti parabor ti apo, it gives hope for healing. It also gives hope when God chooses not to heal. Kasta ka di case ni Apostol Pablo, idi ko na apo, ikatum kanyak detoy nga thorn in the flesh, ngam ko na ti apo no. I will not remove that, but I will make my grace sufficient in your life. So, ti grace ti apo, ikan nakati hope for healing. Ngem if God chooses not to heal you, He allows those suffering and pain in your life, grace will give you hope nga uray anya ti sagabaem, mapagbalegyam, gaputi parabor ti apo, nga nawadwad nga mangpapigsaken ka. Nagmayat detan kakabsat, nga kariti apo kada tayo nga anak na. Grace can soften hard hearts. Ti parabor ti apo, kaya na nga paluknangan, uray katangkenan nga puso kakabsat. Oo, walang matigas na po sa biyaya ng Panginoon, mga kapatid. Kuna nga di Biblia, uray kano dagiti bato, kaya ti apo, nga ikan isuda ti timag tapno ipukkaw dati pagdaydayaw iti apo. Bato yan, mga kapatid. Kayang bigyan ng Panginoon ng boses para purihin siya. Kastamot ka dagiti tattao, nga natangken iti puso na. No adda pamilyam, members ti family nga medyo natangken ti puso na. Don't give up praying because grace softens our hearts. No adda kabagyam, adda gagayem mo, nga anlukuyem nga para itiya. And it seems nga natangken ti puso na kakabsat. Grace can soften their hearts. Because grace can soften hard hearts. Don't give up praying. Just pray. God empathizes with our needs and pain. Agasam deta. Ti kanito kakabsat.
nga adda pagdalanam nga pain ti panagbiag uno pagkasapulan ti Apo ket maki-empathize amuyot empathize i-relate na ti bagbagina ti biag na. He will relate himself to us. Your suffering loneliness, the Lord says, I know I have been through that situation. Betrayal, the Lord will say, I know how that feels, anak ko. I've been there. Need, God, the Lord will say, I know. Amok deta nga pagpaspasaram. Nagsaya aton kakabsat. We have many human friends who can sympathize with us, but only the Lord can genuinely and truly empathize with us. Iso nga, we must keep on going. Gaputa ti Apo sa kadwa tayo, antay lang nga kadwa, no di ket maki-empathize kadagiti needs ken pain. So ako na di Hebrews 4:16. Come boldly to the throne of grace. Nagsaya at ti agkararag. Nagsaya at ti umasideg ti Apo nga mangidanon dagiti pariko dadagsen problema ti panagbiag struggle gaputa ti Apo maki-empathize kada tayo. God renews strength to the weary. When dagiti nabannugan kakabsat ti Apo pabarwon na iti pigsa. Amen. Are you tired? Una na tayo kanta, are you tired of chasing pretty rainbow? Are you tired of spinning round and round? Oh, nabannog ka din? Iti panagbiag, ti Apo, He can renew your strength. But they that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings as eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint. Agpatpatuloy tayo because God is gracious even when we have failed Him. We have failed God many times. Nagaduka kabsat, dagiti nang pasaktan tayo ti Apo, di ba? Ti Apo, awan pulos ti nagkamalian na kada tayo, awan tinarangan na, ngamda tayo, adut nagkurangan tayo ti Apo. But you know what? In spite of the failures that we have done and hurt Him with it, God is still gracious to us. Iso nga, we must keep on going. May isang kabsat ti Apo iji abroad. Kat nakitak di picture na kat message sa Apo. Nagwapo deta nga picture mo Brad kunak kanya na kat nag-message kat kunana, Pastor, thank you. Kinumusta? Kumusta kan? Long time no communication Brad kunak kanya na. Kat kunana, Pastor, nagrigat gayam nga talaga ti umadayo ti Apo. Kunana, kat naminduan namintlon ti balaag iti Apo kanya kem jak pulos ingkang kano. Kat ita kunana, kayat kot ag subli ngam nagrigatak nga makasubli iti Apo kasano nga taaya pastor kunana. Kat kunak kanya na Brad, I want you to know that the mercies and grace of God are new every morning. Kat uray kasanot ka uneg dayta nga failure mo ti imatang ti Apo. Naununeg ti parabor iti Apo ken ka. Just start where you are. The Lord will guide you along through the restoration. Kat kasta kakabsat ti makita tayo, kadagiti Israelites, di Psalms 107, verses 11 to 13. That's 107, verses 11 to 13. Kakabsat, kunana dito verse number 11. Because they rebelled against the words of God. Kita nyo? Pinili da kakabsat ti agrebelde. Pinili da nga ilaksid dagiti sa ken pamalaag iti Apo. And contempt, kunana, contempt, despise, the word contempt means dinespise da, binaliwala da, inwalin da, dagiti pamagbaga, iti kangatuan, contempt the counsel of the Most High. Therefore, He brought down their heart with labor. Ti Apo impababa na ida. They fell down and there was none to help. Amom, no umadayo ka iti Apo, dumteng deta nga pasamak iti biag, ti agbackslide. Nga ti Apo ipababa na aging gana nga awan makatulong nga sabali. Verse 13, anat na pasamak, then they cried unto the Lord in their trouble. Imkisda iti Apo, iti kanito, nga isuda ket mariribukan, ken madanagan. And what? He saved them out of their distresses. Anyan nga parabor kakabsat.
ti kalaksidan, ti inaramid, digito nga tattao, iti Apo, nga pinili da, nga ilaksid, iwaksi, ken isan tabi, dagiti pamagbaga, ken sa uti Apo, ket dimteng kadakwadat panagrigat, idiimkis da, ti Apo na asyan. Ti Apo na tignay, naglukneng ti puso ti Apo kakabsat. Hantay matukod nga panunutan, hantay maawatan, ngem kakabsat, kasta ti kadakkel, ti asi ayat, ken parabor iti Apo, nang runa kadatay nga anak na. That's why we must keep on going. Awan rason kakabsat nga agsardeng tayo. Agpatpatuloy tayo iti panagserbi iti Apo. God, by His grace, is still working in you. Hampay nga nalpas ti Apo kadatayo kakabsat. Agingga nga si bibiyag tayo. Adda dagiti dadakkel a banag nga kayat nga aramiden iti Apo iti biyag tayo. So anyat kasasaad mo ita kabsat? Anyat sitwasyon nga ayan mo ita? Anya problema nga sangsangwen? Anya iti struggle nga adda nga pakarigatam itata? Hangka nga maupay, hangka nga agsanod, han mo ipalubos nga di panunot mo upayin na ka. Talyawom iti Apo, lagi pem dito nga sa uti Apo, dakdakkel iti parabor iti Apo, saan nga agibos ti panagayat ti Apo, parabor ken asin na ken ka. Dayjay ti kitam, ket kunam Lord, thank you. I can face tomorrow with confidence. I can face my problems with courage. Why? Because of your love, your grace, and mercy upon my life. Kala dete devotion iti bigat kakabsat, may panggap iti ayat iti Apo. Ayan, nga the deeper nga maawatam ti panangayat iti Apo keng ka, ket mas naturturod ka nga mangsaranget ket mangsango iti panagbiag. Anyaman dagiti disappointments nga sumangbay king ka. So brethren, let's keep on going. Anat laglagipon tayo, dakkel ti parabor ti Apo, ti asi ti Apo, san nga maibos, laglagipon tayo. No anyaman ti ibulong ni Satanas king kakunana awan, binaybayan na ka ti Diyos mo, anak kay ayatunan, awan kita man digitan believer ne, mas nakukwapay ti biyag dangam sika, haan nga dijay kakabsat ti dingding tayo, laglagipon tayo, dakkel iti asi ken parabor iti Apo. Amen? Let's keep on going. May ikadua kakabsat, secondly, why we must keep on going. I want to remind you, your labor is not in vain in the Lord. Your labor is not in vain in the Lord. Ti kayat nangasawan, it counts before God. Ti Apo kakabsat, it counts before Him. Dagiti pa nagserbi tayo keng kuanan. Babasit man wuno dadakkel, itin tayo pa nagserbi ti Apo, ammo ti Apo. Makita na, hangkuman nga ma-acknowledge as your pastor every now and then, ngam ti Apo ammo na kakabsat, kat saan na nga lipaten digiti nga works and labor of love. 1 Corinthians chapter 15 verse 58, the Bible says, therefore, anak ko nana, my beloved brethren, be ye steadfast, agtalina ito, unmovable, saan niyo ipalubos nga magaraw kayo, always abounding in the work of the Lord, data ti focus tayo, nakitaan tayo, let us not be passive, let's find ways to serve the Lord. For as much as you know that your labor is not in vain in the Lord. Saan nga awan kapapayan na ti imatang iti Apo? Eket, digitay minention ko iti nga success stories tayo kunakon, maka-inspire, ngam digita kakabsat kat awards ken medals nga numatay kagat sa mo maitugot di langit. Pero sa usaping Kristiyano, no panunutan tayo ti kasasaad tayo, nga kas anak ti Apo, kas member iti church na, iti day ti lubong ka nagda mga biyag, anyan nga liwliwa, nga dagiti pa nagserbi tayo, dagiti aramid, nga aramidon tayo nga para kankwana, it has eternal value. We will receive eternal dividends. Danunon tayo to jay langit kakabsat. Yan po ay sa usaping Kristiyano. Iso nga, masapul nga no Kristiyano ka, talaga nga, disiplina ang tapanunot mo, hamo ipalubos kakabsat, nga kanen tinainlubungan, nga panunot, deta panunot tayo. Hebrews 6:10. Hebrews chapter 6 verse 10. Anat ko na ti Bible,
For God is not unrighteous. Numampay ti tao, unfair, unrighteous, ngem ti Apo nalinteg. For God is used to forget nga malipatan your works and labor of love ye have showed toward His name, in that ye have ministered to the saints and do minister. Alaag dahi nga gundaway nga agyaman manen, anak mauma nga mangidaydayaw iti parabor na kada kayo amin kakabsat. Umuyo, deti napasamak nga na COVID kami nga pamilya, I believe at the multiple purpose ti Apo. Kat nagmayat nga makita nga dagaya multiple reasons iti Apo. I think may sa ijay kat imperialize ti Apo kanyak. No kasanot ka serious dagiti tao nga daan iti COVID. Uno adda ti anayon na ti physical nga kasasaad ti panagbiyak. How difficult life it is when you have physical limitations and physical infirmities. At the same time, dito imot nga imparanas ti Apo kanyak, di makungkuna nga sustaining grace, serving grace. Nga uray adagayam dagiti struggle ti panagbiag. Dakkel ti parabor iti Apo, ket agtribe kalat tagayam. No ag-strive ka nga kas Kristiyano, ti parabor ti Apo na buslon. Ket maaramat na kalata, makapagserbi kalata nga na bunga, you can be fruitful in the land of your affliction. Makarelate ka DJ situation ni Joseph nga kanayo na paborito nga i-preach kada kayo kakabsat. Nga idadda Egypt ko na he was fruitful in the land of his affliction. Kat no agi-strive kagaya makita ti Apo di pusom. Kat bakudan na ka iti parabor. Kat agbunga ka ori adot struggle ti panagbiag. So nga kakabsat no adada digiti struggle yu ita nga agdama. Agi-strive kay lata ti pamatiyo. Agi-strive kay lata ti panagserbi ti Apo. Kat ti parabor na pagbunga. Nakitak dayjay personally kakabsat. And then mabaling nga ti may nga reason ti Apo kat tapnon kas church agmay sa tayo iti dayti nga problema. You know, hantay laeng nga agmay sa no adda project. Hantay lang agmay sa no adda balaygi. Di ba no adda victory, amen tayo amin. No adda project, makipasit tayo amin. Ngam uray gayam no adda iti problema kan parikot ti church. Makita nga datayo amin na members agmay samo ta tumulong nga mangsulbar ken mangmeet digide nga kasapulan iti problema ket ne. Deti pastor yo deti nga adipon nanumo nga adipon ti Apo. Ket praise God, nakita yo kakabsat nga amin tayo nga members ket inusar iti Apo nga mangmeet. Ket thank you kakabsat, praise God. Oh, hami parikutan ti pamigat mi. Adalat pamigat mi dito'y kakabsat. Hami parikot ti pangaldaw. Gaputa digiti brethren iti bakara, naka-schedule da per family nga umay mangted ti pangaldaw. Adapay naka-schedule nga mangted merienda. Adan tumang pangrami imin. Ket maybe inyalaw ti Apo nga mangyari dito kakabsat. Tapnon ada opportunity tayo nga makapagserbi in maybe little ways ko na tayo. Ngem ada opportunity nga inted. This crisis created an opportunity us to serve. Ket kakabsat, mabalingahan kay acknowledge amin ngem ti Apo counted iti imatang nakakabsat. Your labor is not in vain. The labor of love that you have showed toward His name. Idi kasangput mi ije quarantine kakabsat ket deta pumarbangon idin ni Pastor Chow iti rengrengen mi nga umay agi tulnog gaputa kurang awan digidi dadto mga gamit mi. Pastor Chow awan electric pan midtoy. Ket napan yan da brother Enan napan bimulod ti electric pan aging gata dimiple ala ito'y napelang. Ito numalpas iti quarantine me bean yung nga matay pela jay virus amin to isubligada kayo. O idikwan ag message digiti brethren iti lawag ta isudat asideg. O ni Pastor Chow ni Mang Ryan umay dagidano nun digiti pangalaw. Praise God. Ket na isabat at amayat di appetite ko. Di ko na ni Tito ni Pastor anak kayat yung sida. Ket tamdamagan na no ano iti kasla maisabat ka di appetite. Ket detay man ko dito ka te hapchan ko na ket inkargarigatan dati napan gimatan ket imay da indanon. Praise the Lord. Idikwan kakabsat agsasarunon
Ti umayag ito, ti prutas, ado nga prutas kakabsat sa jay. Napunno dete, dakkel nga intugot mi, nga bag. Kat by faith nga intugot mi, di awan nagyan na ngam intugot mi kita, napno ti prutasat. Iso nga, kabigatan na kunak misis, may ibusta, akat haan. Ekat this is more than what we need. Kunak apay nga inted ti apo, digit to nga blessing. So rimwar kami kakabsat, kat kunak digidibay. Tata, nana, ne, pagraramanan tayo ti blessing, may inted digiti membro mi ta church, nakayayat da, may dakam inikkan tinakat ado nga prutas, apo, kakabsat, kat naggenon nada nga nagala, digiti prutasan kat nagraramanan mi. Idikwan, by God's grace, nakaawid kam dito. Ne, kat agpanunutan, digiti kakabsat, ni Pastor John, da Pastor Bear, kakabsat, ala, hangkay mainaganan amin. Ta, umabot tayo ti alas 12 na isut ubraak deta kakabsat ngam, glory to God, because this crisis created an opportunity. Uray kadakay dita abroad, amok nga kayat yun, umay mo't agidanon ti makan, ngam tay kararagyo, dakkilabanag kakabsat. And I want to remind you, the Lord will not forget your works and labor of love. Nagsamit nga panunutan kakabsat, nga digito nga investment, iti time, efforts, ken resources mo, numampay naglabas danton, ngem ti apo san nalipatan, kat at the eternal value na, ti Diyos kakatanukan, ken kangatwan, apresyar na, nga komendaran, digito'y kakabsat, nga labor of love. Isut gapo na kakabsat, nga hantayong agsardeng agserbiti apo, agpatpatuloy tayo. We are looking forward. Amen? Adupay ti maibagak kadeta nga banag, ti ehemplo tayo that was said before. I can discuss many things. But let me move to number 3. Dito tayo pelang at patinggan. Dito may ikatlo, why you must keep on going. Not only because the grace and mercy of God will not run out. Not only because your labor is not in vain. By the way, thank you. Digiti mimayupen inted nga agas, vitamins, kan supplement. Thank you so much. Dakkel nga nakatulong kada kami digitay. God bless you for that. Nalipaten ti Apo. May ikatlo kakabsat, number 3. Why you must keep on going? Because others are blessed and encouraged by your perseverance in the Lord. Hantay lang amo kakabsat. Ngem agdadagayam dagiti tattao nga mablesan, ma-encourage iti pamatida, ma-revive ti spiritual life dagat kunada. Makabendisyon ti panagpursige DJ nga kabsat ti Apo ti panagserbina. Ket kas jay kumamot ti pamating adda kanya. Maka-encourage. Te kung nakita yan, adut success stories tinainlubungan nga usapin, pero sa usaping Kristiyano, nakaka-bless po ang mga kapatid na nagpapatuloy sa kabila ng maraming struggle at hinaharap sa kanilang buhay. In these last days, adadadigitihan na maka-appreciate iti devotion kan godliness tayo. Isot ko na 2 Timothy 3:3. Di ko na ni Apostol Pablo, despisers of those that are good. Bale wala unda kumbaga hindi nila ma-appreciate, handa ma-value, they godliness, they pa nagserbita iti Apo. But you know, there are those people watching us, nga ditay lang amo, kat mabiblesan dagayam. Iso nga, kung kunak ti Apo, deti kat comfort kanya, kitan nyo kakabsat, ala, glory to God. Manipod January 1, aging gana itanga aldaw kakabsat, May 30, by the grace of God, sa anak pa'y nanglangan nga nag-post detay daily devotion tayo. Amen? Alagat sang ko ibaga dijay to brag ng praise God kakabsat. Kat pampanunutot no kwa, kunak ampo, adada nga tamot na mabiblesan, kadigiti ipopost ko, kat kakabsat, nakadado nga feedbacks. Idikalman, nag-message kanyak ti may sa ngayang people tayo. In-screenshot na kakabsat, DJ, comments, digitay friends na kat kunana pastor. Kaya't ko nga i-share king ka, nga digitay classmate ko, i-share ko kadakwada. Dete, daily bread, kat digitay ti comments dagat, apo, makabendisyon nga maamuan kakabsat. Kat amok, uray kadakay nga daduma. Aya, what a blessing nga digitay friends kan relatives yo when you share the daily bread. At dadamang basbasa kat
dim lang ammo, maisabot, DJ kasapulan, ti kararwada, kan pamati da kakabsat. Others are blessed. You just don't know. People are inspired for God because of your faith. Isung agpatpatuloy ka. Hamo ko na nga, awan samot serbina, dito pa nagserbik iti apo, adda da makakit Maybe your family. Mabaling nga digiti anak mo. Mabalin ako na, Pastor, it seems my children do not appreciate ti panagserbik ti apo. Ay, kabsat, di mo lang ammo, maimulmula kadakwada, di makitkita da nga kinaanep mo, ngagbasa ti Biblia, nga giburay ti Ebanghelyo, kaputa ubing dapay, siyempre, handa pa'y unay ma-appreciate ta sa bali de level nga ma-appreciate da, ti kinaubing da, ngam tunutumaeng dumakkel da, ma-realize na kunada, ay kita man lang, ni tatang ko, ni nanang ko, ni mamang ko, ni papang ko. Idi agapura, iti pandemya, ken COVID, awan physical gathering mi ta church, nga malaglagip ko idi, nga urnusan na kami ni papang ko. Ha? Bagan na kaming kaigdigusan, mangrugi tagimong tayon. Kat ita kakabsat, jak malipatan, agyaman na tadananan kantatang ko, nga uray kas jay ti sitwasyon, porsigida iti panagserbikan pa ng suporta iti church. Kakabsat, adda da mablesan. Kadagyaman ak iti apo, tadeti anak mi nga ni Catherine, agbuybuya ita kakabsat, ipakita man, adda iti first floor, can you show? Ni Catherine, mamisming kakabsat, adda kam ti third floor, 14 days adda di first floor isuna, napanan ni Catherine, hello Catherine, dayjay ni Catherine kakabsat, kat amuyo, alay ipakita na kon, sinuratan na kami kin ni mami na kakabsat, kitan nyo na may katlo nga surat na kadakam deto yan, deto nga ubing, kunana ti sango na, I love you mommy and daddy, kunana, deti pala panang basam ti sango na kakabsat, makasangit kan. Tiragsak, han nga makasangit ti liday, makasangit ka tiragsak. Manutawon na deting ubing kat 7 years old nan sa pelang, ag 7 to pelang. Kunana ne, basaag ti surat na, for mommy and daddy. Kunana, awan nang isuruking kuana deto, kunana, thank you po mommy for your help po. Thank you rin po sa inyo daddy and mommy sa binigay ninyo po na laruan. Ala, inkarigatan mi nga inyor deran kakabsat yan ta siyapi, ti ay ayam na ta, siyempre amumi nga medyo malungkot, awang kadwana, naimbag ka na dito, upat, nga gagantil kami, rinabi, nakaragragsak kam dito nga pamilya kakabsat nga, nakamamayat, dito nga napasamag kat mas na-develop ti banding mi, nga agasawa kan digiti anak mi. Kunana, salamat sa binigay nyo na laruan, ingatangam mi ti paglutuan kakabsat nga ayam na. Kunana, thank you rin, Dad, sa preaching mo po, Dad. Agasam deta kakabsat. Kasano nga tanga, deti mo ubing kat amo na nga iba ka, DJ, kung kunak ti panunot ko, no di agding-dingag mo ta, ag take note, imutagtakan na hanang nga taman maawatan amin, ngam di pa nagdingdingag na maragragsa ka na makitkita na nga tay daddy nakakabsat, ag pre-preach. Yeah, so ako na, thank you rin po, Dad, sa preaching mo po, Dad. Thank you rin po sa paglinis mo sa bahay, Mami. Agasam deta kakabsat. Oh, thank you rin po sa paglilinis mo sa bahay, Mami. Kaya po malinis lagi. Alam ko po na ayaw mo ng makalat po. Ay talaga kakabsat ni Mrs. dito. Han nakayat tinawara kakabsat. Ha? Uray siguro kadagay nga Mrs. dita. Han na natalnat biyag yun no nagulo ta unag ta balayo ala. Kakabsat no dawara-wara nga mureng ka da medyas kada amin dita. Kunana, alam ko po na ayaw mo ng makalat. Thank you rin po, Daddy, sa kindness mo po sa amin nila Mami, nila Ading at Kuya po, Dad. Wow! Ma-appreciate deti ubing kakabsat, DJ kinasayaat. Kat di mo lang amo, nga gayam, DJ nga aramidem, nung mampay ubing, ma-appreciate na kat how much more to no dumakal, isong ako nag-apo, ang kumagbalbali deti nga ubing. Mapadakil mi ko mga nasayaat. Magwardyaan mi ko ipanunot na kadagiti na inlubungan kan dakas nga elemento iti panagbiag. Agasam na kakabsat na oh. Ay kat drawingan na, I love you, Mommy and Daddy. Brethren, agpatpatuloy tayo lahat ti panagserbi tayo tiyapo. Mabalin na digiti anak tayo, te kunakon,
handaman sigod nga maapresyar ken mabalyo ngem dumteng to ti time addan to taliyawon daket kunada ni daddy uray kasanot parikot ken problema nga sangsangon na ide nagpatpatuloy latta iti Apo. Yes, han nga perfect dagiti naganak ko mabalin ako nanan to. At dagiti ups and downs da. But it only shows that they are human. Ket nakita iti naindaklan nga parabor ti Apo kadagitoy nga naganak ko. Others are blessed and encouraged. Deti church tayo adut mabiblesan. Adut message. Adut makitkitak no kwa they comment iti daily bread. They are not our members, but they are being blessed. Adapi digiti ag PM kanyak ko na da pastor. Thank you abangak digiti ipopost mo nga daily bread ket makabendisyon. Nagadupay digiti nagmessage kanyak ko na da dita Visayas kada Mindanao ko na da pastor, saan mo po binili yung daily bread na pinopost mo? Nakaka-bless, gusto kong magkaroon. What a blessing, kakabsat. Isu nga kakabsat, patpatuloy tayo. Datayo nga members sa HBBC, let's keep on. Pastor John, let's keep on. Nagpatpatuloy tayo, Papa. Amok ni Papa kakabsat. Kat inaldaw nga monitoron na dati building project iti Claveria. Your labor is not in vain. I thank God for my parents. Kan uray digiti naganak ni Mrs. Kat thank you so much for your work of faith, labor of love. Thank you for the godly heritage. Kat just keep on, your labor is not in vain in the Lord. Ti apo ti madaydayaw kakabsat. Ala, sapay, tati kararag ti pusok, dating a message na bendisyonan kayo, napakirad, na encourage kayo, nagpatpatuloy iti panagserbi iti apo. And all of God's people say, Amen.